Uchafbwynt a diweddglo y tymor rasio un nifer oedd yr Hillbilly Sprint a gynhaliwyd yng nghanolfan chwaraeon moduro canolbarth Cymru ym Pontrhydfendigaid. Ac wrth y lliw unwaith eto Emyr Elfyn Evans. Wel Emyr, mae'n amser ni'r flwyddyn unwaith eto. Ari, mae wedi dod rown unwaith eto, ari. Ti sy'n gyfrifol am trefnu'r Hillbilly Sprint ma, pam gwed? Wel, just end of season Autograss basio efo, a mae just wedi tyfu, mae pob fath o geir, mae bopeth, basically, just diwrnod o just gari fynd. Fel arfer amser ni yn chargio, mae'r arian ni'n neud i gyd yn mynd i charity, sneb yn neud i mae'r emas, a mae bob un yn supporto'n dda o'r adeg nhw. Beth mae tywydd eddi? A tywydd yn gwyd, eddi, mae'n sych, dim rhy dwym, obviously, yn November, ond mae'n sych, so na beth mwyaf. Sy'n lawer gwech sy'n ni'n Tenerife, fel y boi arall sy'n trefnu'r event yn Dani, ond mae wedi mynd ar ei holidays i Tenerife, a gada fi yn chanol i. Ti'n neud job fi'n da iawn, clatcha ymlaen. Diolch. Ac un arall yn ei chanol hi, ac wrth ochr oeli yn cadw rheolaeth ar bawb, Wyn Jones. Mae drama sy'n boblogydd yn nadw lenni, ni'n cael dros hanner cant o geir yma. Pob un yn ei joio, i fynd bob iddi'r pethau bach bas i gyda ni. Mae rhain yn cadw sŵn o nadw. Cadw'r cwm ar un fi'n credu. Bydd y rhan fwyaf boes o'r Autograss nawr roed y ceir mae gadw lenni nawr a paratoi ar bum blwyddyn nesaf. Gobeithio, ni'n credu yn teifi, ni'n dechrau ar y degfer o mis Mawrth blwyddyn nesaf, bydd y tywydd yn ffafriol. Siwt beth yw'r ceir Autograss ma ar tarmac sych, de, achos sim diffs yn gefn lot o'r un? Na, fi'n mynd credu mae'r diffs yw'r problem fwyaf, ond mae rhan fi yn iwso breaks off motorbikes a maen nhw'n lle ymlaen ar hwy yn iawn, ond maen nhw'n cael lot o sport y lawr. Fi'n ei tonto gynnau, fi oedd e'n stryglan am bach a'i frecs ffra. Felly dyma ni, Michael Tonto Bailey yn ei gar rasio glas dosbarth 7. Y rhediad cyntaf yw hwn, mae dal yn llaeth felly gan bwyll Tonto. Ond mae gymaint o bwer yn y car ma, mae e bron yn amhosib i gadw'r peth mewn llinell syth. A mae mynd ro'n corneli yn broblem mowr. Tan liwio rhyfedda yn fyna, trwy'n y car ddim eisiau troi mewn o gwbl, felly dros ben y teiers a fe. Y bonnet yn codi yn amlwg mae'r ddamwen wedi torri rhywbeth. Ond Tonto'n agosau at y chicane o deiers. Y trefnwyr wedi gosod rhain i arafu'r ceir. Wel, mae'r chicane na'n sicr wedi arafu Tonto. Wel, Michael, beth ymlaen dy ti tro na, gwed? Ges i bach o cwbl o moments lan top. Bach o off ar y chicane diwethaf o lawr rhyw. Bach yn slick tam breco oedd hi. A dim gormod o niwed, so ti mas eto? O, dwi mas to, bach o sledjo. Plygu steering am nôl, ond fi'n mas to am bach o sport to. Siwt beth yw'r clas 7 ar darmac, de? Mae fe'n thing bach yn anodd i dreifo ar tarmac. Troi mewn mae'r problem, so ni wedi codi pressures yn teiers ôl nawr, so gobeithio bydd yn bach yn well tro ma. Sa'n credu bod hwnna'n dala ar to, to. Sdim syndod bod eisiau mwy o ar, felly man i bant yng Nghymru Tonto unwaith eto. Tro ma, da mwy o bwysau ar yn y teiers, cofiwch, mae hwnna siŵr o helpu. Wps. Gormod o ar tro na, falle? Wel, Tonto, a thi oedd rwg i wath. Do, oedd e not good. Dod off lane yn dda, ond cytys i bach o cornel a oedd Amco barrier yn ystod tu ôl i'n aros i fi. So, not impressed, ond good sport. Na fe de, a men am eddi? Wel, falle nawr, ni'n mynd i'r cyfro car, fi wedi ffeindio rose joint, so just mis o bolten yn nuts i'r ôl i fi nawr. So, falle mae gobeth, ond sa'n credu ni heddi. Gair o gyngor i ti, ceg etrer mwyn dyn, sy'n 2 eb 3. Un arall o ddim wedi cael y cychwyn goredd, Stephen Smith. Llithrig iawn ar y 2 rediad cynta, cwt y Porsche 911 fel siwyn. Trydydd rhediad yw hwn. Y trac wedi sychu wrth i'r diwrnod fynd yn ei flaen. Ond dal yn digon llithrig i ddal rhywun mas. Car Tonto dal wedi barco yn y ca. Whoops. Steve, all the way from Aberystwyth, and you had a bit of a diversion. We had a little bit of a slip in the mud, yes. What happened? Bit muddy on the corner, went round, hit the Armico, and that was it, game over. We'd have been all right, but the oil cooler broke and oil everywhere.
olew ym mhob man, yn gwneud y cwrs llithrig hyd yn oed yn fwy heriol i'r gyrwyr. Ond gyda'i drod ar ysbardyn, y cyflyma ar y rhediad cyntaf o Sam Davies, peiriant motorbike yn ei garu gyda chorff ysgafn dros ben. Rhyw ffordd yn llwyddo i gadw'r rheolaeth fyna ac yn cwpla'r cwrs mewn 2 funud a 36 eiliad. Yn gwthio i'r eitha ac yn defnyddio pob modfedd o'r hewl. Tair eiliad yn unig y tu ôl iddo fe oedd Colin Griffiths yn nosbarth y ceir arbennig. Unwaith eto corff ysgafn dros ben gyda digonedd o bŵer. Ail y tu ôl iddo fe oedd y cyn-enillydd Nigel Pitt, ond rhyw ffordd oedd ei garu'n wahanol iawn i'r lleill. Howard dath ati i wneud bach o waith ymchwil. We've been having a little look at this car. How does it work? I reckon that belt comes up that V inside there, because there's only one gear in this car, isn't there? Yes, yeah. Well, there's 2 reverse as well. You've got reverse. But basically, yes, it's a variable speed transmission. Inside here, there's weights. And as the engine revs build, the weights push this together, which gives you a higher gear. But at the same time, this rear bout goes in. Ie, disgrifiad gwych a chyn i chi ofyn, peiriant a gers allan o feic eira. A mae'r mwg o gylyniad yw ffeiriant 2 stroc, ond yn hynod o effeithiol. A dyma i chi frenin y mynydd, emyr Elfyn Evans yn y Darrian. Yn nabod y cwrs yn well na neb, cychwyn da iawn iddo fe, yn y 3 ucha. Ond wedi 4 rhediad allan o'r 6, oedd pethau'n edrych yn dywyll arno. Mae'n edrych yn serious, Oili. Odi, mae hwnna'n edrych yn serious. Bach o moisture yn y plugs. Ond ti di wneud cwpl o rediadau'n barod, ond gys i'n ffwd am ffyrnu? Na. Thyn ni trwy dŵr yn gwylod fel awr, bach o standing water, so fi'n gobeithio na bydd yw e, a dim dŵr yn mas o'r engine. So os yw'n mas o fyny, ni yn... Ond yn anffodus i emyr oedd y Darrian wedi cael hen ddigon. Un oedd yn arwen i ddosbarth oedd teifi Autograss 66, Darren Thomas. Eisiau mae'n mynd, Darren? O, na, reit, bach yn slick yw i. Nadi. So'i mor slick a mae'n mynd rhwng ca neu'r Autograss, gofio? O, mwy slick na hwnnw. Wir? Ai, saffach yn rhwng ca. Fi a Andra i'n mynd ar y porfa fan hyn, ar ochr y trac. Saffach mynd ar y porfa wrth ochr y trac, meddai Darren. A dyna oedd meddylfryd Nathan Jones hefyd. Ond ar yswch funud, dim car rasio glas sydd gyda Nathan. Byddai'n ofalus, neu ti'n mynd i dorri rhywbeth? Nathan, beth y gwyddoedd, gwed? Bach o rhedeg mas o talent, yn credu. Dwi'n ni mewn trwy ffens ar bit slick a dilyn ni ben y colli wing. So, bach llai pwysau dyn ni'n o'r ymryn nesaf, siwyd. Rhan nesa? Mae rhaid ti cael y car mas gynta. Dyma lle bydde set o deias rasio glas yn helpu. Ie, na fe, parcwch yn y car yn saff mas o ffordd. Allan am ddiwrnod o sport i gystadlu'n erbyn ei gilydd yn yr un car oedd y tad a'r mab o Nant y Coi, Gwyndaf ac Alun Jenkins. Ond wedi cwpl o rediadau, roedd na ddifrod i splitter y Darrian. Pwy sy'n talu am y splitter newydd? Fe. Pwy sy'n di torio? Fe. Wel, fi dorrodd, mae'n rhaid fi gyfadde. Dwi wedi clywed bod chi'n wella fel mae'r dydd yn mynd ymlaen. Odi, wy'n cael wedi cael ffliw neu hanwyd o trwm neu rhywbeth, dwi'n fe. A sut mae'r mab yn mynd heddiw? Sa'n credu bod e ddigon o fwy i ddreifo on y fast, dwi'n fe. A pwy sy'n curo? Sa'n siŵr, sa'n checo times to. Sa'n subseto gan mor geto. Wel, fe gewn ni weld pwy oedd ore nawr. Dyma'r ddau yn dechrau gyda'i gilydd, Alun y mab yn y sgrin ucha, Gwyndaf ar y gwylod. Ac yn barod mae Gwyndaf ar ei oli, Alun yn rhoi gwers i'w dad ar siwt mae gyrru Darrian. O, Gwyndaf yn llithro'n fyna, ond yn llwyddo i gadw reolaeth. Alun trwy'r gat, ac erbyn i Gwyndaf gyrraedd y gat, mae e bron i 2 eiliad y tu ôl. Tipyn o waith gyda Gwyndaf i wneud nawr. Trwy'r chicane, Alun yn dal ymlaen i'r blaenoriaeth. Techneg gyrru hollol wahanol gyda'r ddau. Alun yn dewis defnyddio'r gears isel a Gwyndaf yn y gears uchel. Rownd i'r chwith cornel hir cyflym a Gwyndaf yn ennill amser nôl.
Defnydd gwyndaf o'r gears yn well yn amlwg. Mwy o afel falle yn y gears uchel a mae'r bwlch nawr lawr i eiliad rhwng y ddau. Alun dal yn arwen o drwch blewyn. Gwyndaf lan i'r pedwerydd gear a'r pumed. Alun yn newid lawr i'r ail gear. Erbyn diwedd y darn yma mae'r bwrch lawr i 3/4 eiliad. Agosau at yr adfail darn sobor o lithrig fan hyn a thro Alun yw i golli tîn y Darrian a cholli amser. A Gwyndaf sydd trwy'r gat yn gynta. Dringo lan y rhyw unwaith eto, mae Gwyndaf yn y trydydd gear tra bod Alun yn yr ail ac Alun yn talu'r pris. Pen ôl y Darrian unwaith eto yn llithro. Ond nawr i ni gallu cyhoeddi wedi 6 rediad, mai Gwyndaf yn illodd 4 allan o'r 6. Alun oedd yn fuddigol, 10 eiliad yn gynt na'i dad. Wel, Richard, dwi'n licio dy siwt. Mae'n anodd credu bod Howard wedi gwasgu mewn i hwnna un pryd. Wel, dwi'n bod bach yn worrying i fi nawr, rili, nhw. Hei, Howard, drycha fe fi di ffindio. Mae hwnna wedi cael ei dwy'n offline dillad adre. A mae di shrinkio erbyn nhw'n. Ie, wel, y siwt yn amlwg yn dal i weithio. Richard yn cwpla yn drydydd yn osbarth y ceir rali ffordd. Ail oedd Barry Davies yn yr esgot. Ond yn ennill y dosbarth, Richard Rhys yn ei Honda CRX. Yn ennill dosbarth ceir rasio glas oedd Darren Thomas. Paul Bailey oedd y car wedi addasu ore. Ond yn y trydydd safle allan o bawb, Craig Wilshaw. Colin Griffiths oedd y car arbennig gore a'i amser yn ddigon da i fod yr ail gyflyma allan o bawb. Ond yn fuddigol ynghynt nag unrhyw un arall, Sam Davies o Aberhonddu. Ail i Gwyndaf Jenkins yma llynedd ond yn codi un safle yn uwch eleni i ennill. Ond beth oedd y gyfrinach? It's a Super 1100 Super Blackbird motorbike engine. It's driving for a Quaife gearbox and it's very, very quick. Ie, ti wedodd e Sam.